Right, mwancho mwana botukubali tukaligale Jumamosi tariki 5 ebere cy'umutingo 12 mwaka w'igana amangabere kwaneke wakorwase county ya Kisii county ya Nyamira ke county ya Nairobi kinga kyabariki baito bamwana maya babekire kambi korwa ashinzamo ime na isko yorogongorwa uti kwalgana ase Ekeonga Chinsa Inye cyo tukwalero nkoro kwa Kevin nkoba kabana cyo komare Ekeonga Chinsa Inye nigo tocha kurwase county ya Kisii ritkolia lero nigo gatia minyi kurwase nsemelia ya Muweko yegotoka ase bunge ya Nyarwari masabai county ya Kisii nigo banyaka bakurubikana kubatikana amona kilwa temna nigo bataranya kabakorosirwa echiro ase nsemeyo okwana chinga kejo niga bange babiro temna nerbuya serikali anamono kwetera aso omu jumbe bwensemeyo muske Dr. Daniel Wakamanduku yakaba kwane kingobere kabarosere echire yumne chiremo yo cha kuligeria nabo kinya ebango ase enseme chitaya naende bonoiga chipara tobekeru chitaya gekoera makolima abantu abanga basali no bebisete bakora tusali abana baito muna bono saa moja koye ikire muna woni mbule go tundo bwa ditaya oboko muntu bwata abana nkominyo mba minyo kiguga maiga n'abantu bakuba minyogito bamanyeti gakito gukurira mwezi mwe itara ngaki eschire ya totete atobekere ita choka gaiga botuko abaitsi abawanya goita na nasa ega totete kubanya batete bya community police barigeria abaitsi abanya goito kana gaiga tayanchiyo etayebe kugatiarie komoreka gocha mata na gojimwino na haige para etayebe kwerere nene nyamoni amaje kwanyanto bwata bakongwa amaje na bekwa ndutaeterenda macha ayu asukibuga kero montanyore eko era bono igo toko genda ruje twachikuriye distance entambe koranje aina ege tugekuru kwa maji akareto school ekarareto school macha itali tayo amacha gacha echiri agocha ekera nkyatali koigoruru throughout abantu bamere kogenda ruje twagachirwaria oya bekwa matuko muna bona igenkare mbulego twanto bwati asitokoiga manto lekera tokoni ebintu ensaye chiro ntobwati asitokoiga mana ande ntobwati none gichoche chiro asayu tutakere toroseri bwechitie echire yaito na tobekeru ne yere abangina baikara maria banyako bagakora biashara bya bomba nya kumigerera nabo mabichi pikipiki gaiga nande gento kende tukareta ruwe echiro gaiga no yo moisimi wa manduku daktari manduku akareta garochi gaiga akaro kie chire mene yarza kwa gachwe garo bagaiga wone chire intuma tesi achete gochia goto kumetinga inkikia bete gose omugambi oitoma manduku tigangarigereria arore ataretere chire yana na tworo gatigaiga abante baroche bakagoka bone tosinyire ngai achete ngai ya ubete gochia Wanchu mwana chinga kiagandi tukane kigwakuru asenseme yoni gorit kolia igoro ni go omwamtibu odi ya Kisii Central Mosque mwenye yoge abe gagwe sokya okwanira aliagandi tukane kigwakuru ase county ya Kisii okwana chinga kicho ni gabere gatamna ni go erebuya serikali kwane kinga guchir kuligeria morobolio o social health authority nenchiramo yo kwane kinga gatia mikuru asenseme yo babiru bakonyora obugwani Wendeta. Endege kurukusha. Intoa na siasa yato yakaga ntroito bia. Ntroito kurupenya itae yo kya gatokonyire. Ora mumo ngino yokwa. Orwetu 1933. Ingawa jakoweka kibe sehemu pesa akikogugwa seji ya WhatsApp abeka mpesa akikoweka cha elinda chikurwani elende kala chief na kwa na ukijonja so gabana elende ketigan toa na siasa walio tolete walio chete parliament wako siriki baka ele ngocha orucho tuko chakera dispensary ile bugani ojele butu oya ndele butiri omane wacha ulikiweba oche wikiwani
ugemba naenda kukolemba ugembo naenda kiwaka bale bangikana chaka gukora bono ngire tukora abakenya ntwa na siasa egende twakulire Ruto na serikali ya munenja sendine akebeke boronge abantu betu banyore huduma ya matibabu elekero ngo kukwana na kukwane unomo gani aba ngoko denga eregeste okoregesta ko mujigana mata ren meki tulikurwali na ino yeli ko yego yete na yende kokora ko yawe maria ko na no rukiresa na bere won yani okwera simisa ko won okwera simisa na nene bagari ko ya mpesa yao no kare gutumira n'abana bawo elinde barwana ayangwenya arete ayikora weke bikirugubere ayikora weke na ndengo nyara bando kyote bukumi ekene sa wana bukumi eti ndiboto Wanchu morete kwena asense mwende ni god koliare roni ko omokonyi bumura bwense akenye moske Professor Abraham Kithure Kindiki yakwa kwane kingani gabe kiromero bulise ne yogo chikwane kingango cyare kokora obusali ase chinsemo ao okwana alitko diarero nigo omoske Kindiki abere otemna nerbu ya serikali gocha kuligereria nabo kwane kingango chibare kobeka obolende bwisene namana sensemelia ye emibagam nenchiremo yogo chao kinya anamano obolende ase account ya Kisii nabo gonsko kaunti higa. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie msimamo wa serikali ya kupigana na wale wanauza madawa kwa wanariadha na pia kupatia watoto wetu shuleni madawa ya kulevya ili kuangamiza vipawa vyao. Tutapigana na hao. Na nikisema hivyo nasema kwa niaba ya serikali ya Kenya. We will fight them and we will succeed. I've just finished my tour of duty as the Interior Minister of Kenya. And just here in North Rift, there were characters who had dominated parts of this area and caused a lot of terror to the citizens of Kenya. There were some characters called bandits. Elgeyo Marakwet, West Pokot, Turkana, Baringo, Laikipia, Samburu. In the last 2 years, we have waged a war to dismantle those dangerous criminals because they were destroying the future of our country and destroying the peace of our country. I am happy with the support of my brothers and sisters in the security sector, we've been able to make good progress. The same energy that we have used to destroy those characters and those criminal groupings is the energy we are going to use to dismantle criminals in the sports industry who are bringing doping and who are selling drugs to our youngsters. Nimesema tutakabiliana na majambazi ambao wanauzia wanariadha madawa ambao ni kinyume na sheria na vile vile wanaouzia watoto wetu shuleni bangi na madawa ya kulevya ili kuharibu maisha yao. Right, mwanjumu reto kwanda sensemelia yobo sembi wa Getembe koira na nyakomang kwane kinga na kumanyiria manga gani tukwane kiwakurwa ase kaunti ya Kisii, kaunti ya Nyamira wiki kaunti ya Nairobi. Bagaka ninjo Getembe ninjo darome mangana mati bagina ninjo akugwegina nekugwaiza noja bamura banda woroje ga buiza bwekaina okonyo bare sonyo oleke ose arenge nyomba kete bare gosengaki onyo barenge gosengaki igo yo bare gosena bantu benderi ose bare gosena bantu lakini okonyo bare nyomba kete onyo mwana mutaka nyoso mete kabisa asometa ari gosena kunya kitaro na banyakitari bare onyo mwaka bwese yo ngombe omoengoli bwekirori abuno okonyo raba engoli mucyu na ba engoli boka no mucyu yo barenge bantu nyagisikia bantu barabaya bantu nyabokobuya abakobuya barabwe bakaba amanyira ngo ko abanyokira hagete cyombe gwakana abuna bantaba
na bere ikobon na be kanetanga nyangira ndo tungi kona mori yae ndo tungi hey tikango ndagenda bonjani abanjali ba mitombo ya mori na kusiengi mabanjali baro Bagaka ninjo ninjo getembe ninjo darome ninjo mangana ninjo bagina ninjo Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Bono nabukurikiriria TV yao ya Getembe live kurwa online gokira emerubiri yitu Chinsa emerungevere asimatkatanabere yike so ase website yitu mtandao oito www.getembetv.co.ke ande onse imenaisko yense origererie ebipindi bitu byachire nkuma byonsepe manchere chintakana amangana maya sibilionge chikamati tera na mkate link up nebinge boyko nabo okotegerera iredi ya Getembe FM 102.7 live asomtandao uyugusa kabisa utarigwa kandra kendi gyonsi Chinsa emerongevere nanye chiritku matkatano nabere yeke ayangwetera asomtandao www.getembetv.co.ke aiga no bwansubore Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Egeta sene gyachire nkuma cy'umugusi Getembe Television bono nigotwikiri obokoreri bwito asichinse mu kikubwatya Nyamira North, Luo Nyanza, Kisumu County, Siaya, Umabei, Migori, Western, Bwegomna Kakamega, Vihiga, South Rift, Mnanandi Hills, Kericho na Bomet, Tebya basani n'abamate ngabono Getembe yikire gisiri asibale gokira emirubiri yito asichinse barongebere nanye asamatukatana bere yiki bwesemye bwegokie bwemanye nyora Getembe TV goitera asepang Star Times na free to air decoders na digital TVs chonse Getembe Television Ekeonga Ekiamamogusi butambe ihoturi mutwe mburu togocha Yaito amone TV ya Getembe Omugusi bono lishirika lya obwanjetiria Getembe Television Network amana Getembe FM nigo lyakoretero bokoreri bwayo gucangina sore tutarere imiye nyomberia Uhuru Towers lirongo litangani asebale ku Chinsa cya Kisii kogenda Kisumu agene nyumba ya M Taylor iryo tunyara ko batogusangamo naye nagokina nyabunegisaku cy'umugusi Getembe FM na Getembe Television Network Ekeonga Kiamamogusi. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Right mwanjumore kalbina ndasan seme Ekeonga ewikan Chinsa nyecho tukwalero abwasto kwanda kurwa asen semende ni golit kolialero muraiwense akanyo moske Dr. William Samuel Ruto niganya kobo kerna asen semeli county ya Mombasa mnenchira moyo kwa nekinga abairika kuwaterna amonegati ya abaraibande mnenchira moyo kinya ebirengo bya chigosodi imense akanya okwana chinga kecho nigo moske Ruto aberega otamna nigo achikonya kobo kwandra kuwatesia moske Raila Odinga oyura achikonya kobo kuwaterna amo negati ya baraibande alikwanda kinga aberega kuikirania endote yaye ya okorigia ekiro kyobanya kirogo asensemelia African Union Chairmanship. I want to ask all of us, because we have an opportunity as East Africans to produce the leadership of the Africa Union. This time round, it is the opportunity for East Africa to produce the chair of the Africa Union. And in our midst, we have a solid candidate,
a man with tremendous experience, a Pan-Africanist who can take this continent to the next level. I ask you as East Africans that we stand united behind the candidature of our former Prime Minister, the Honorable Raila Amolo Odinga, so that he can provide the leadership of this continent that is so much desirous to take our continent to the next level. Asabariki wete oba mangana maya kurase county ya Kisii, county ya Nairobi, gweke county ya kurase Nsemeli county ya Kisii, county ya Nairobi, gweke county yende ngoba kinanga mbia mwana sokwane kimwa bino kwana kinga amangana iga aberega ukikira asenchira ebene kolende kwa kinanga mbia mwana mwancho mulige sokwane kinga kwa bere gukoligeria Getembe TV na boigo kwana kinga kwa bere gokoba omwancho mulige asenseme yo koligeria amangana maya chengoro kwa kebino ngoba kwanalia abategere borobia. Getembe Television, Ekeonga, Kiamamogusi. Bono nabukurikiriria TV yao ya Getembe live kurwa online gokira emerobiri yitu Chinsa emerongevere asamatkatannabere yike so ase website yitu mtandao oito www.getembetv.co.ke ande onse imenaisko yense origererie ebipindi bitu byachire nkuma byonsepe manchere chintakana amangana maya sibilyo chikamati tera na mkate link up nebinde ebinge boyiko nabo okotegerera eredi ya Getembe FM 102.7 live asomtandao uyugusa kabisa.